Shang laban do jang mai o Akashvani Kohima, tau sat ka in kujin ngau bu diogo, dona pusan ibu jang lam dan kang da, dona punga long hau di bau wai wong do, shang la gong nyu bai hau di da. Lok Sabha polls phase snyat sego tak ladan le lau labu lit ande ke ka kangan le labu. Nagaland kai shangbo phase a le labu. Nagaland a Model Code of Conduct tong de kanga Chief Minister Neiphiu Rio wai wrestling organizations shong do ho sports state komang bandau do hago yang go audila pejan lela thungai changai kugai tongalang shong kambo audida. Lok Sabha polls phase snyat la janan lau labu lit ande ke ka kangan le labu. Shangbo phase a Lok Sabha sachang sangau do nyi shanga lau labu lit ande ke nyat le labu. Nyibabu phase a sachang saulai do ke shanga lau labu lit sau do lak nyat le labu. Sambabu phase a sachang anyingau do lei shanga mi nyada le labu. Hoba koje ong sachang anyingau do lak shanga leibo phase a mi andik sam nyat le labu. Hoba ngaubo phase a parliamentary constituencies sachang saunyi do ke shanga mi sau je nyat le labu. Hoba lakbo phase a sachang anyi sam do nyat shanga mi sau do ngau nyat le labu. Hoba tombo phase a shangbo bu juna Lok Sabha sachang anjin sam do nyat shanga le labu. Nagaland a shang labu jalau shangbo bu phase a yuagai Election Commission ai mit shong ido sau dile shanga bu general election le labu jalau ji sibai shanga shat bu bandau ngek lat gai. Ho poll jalau ngek lat bu si lengko Model Code of Conduct MCC kanga. Hanbu Delhi ka Chief Election Commissioner Rajiv Kumar ai ko ngek lat bu du yogo ngedibu ECI ik tanai bandau Indian democracy bandau do thekabo lamsilang je digo ho jalau hangan jung haula lamle tako laugai. Hawai ong san kau nyega voters nyen do shai bu bandau crore anjing au do nyet kia hoba polling station lakh an point ngau kia kuyo personnel mat crore je point ngau se goi hanai onat kan labu tako ngedigai. Hawai ata ko election a pung bu kang voters shong voters kulabu mat crore je point saulai do nyi se go kia tako kabudan gai ngedigai. Chief Electoral Officer Nagaland kabo Viasen R ngedibu Lok Sabha general election shong nyido sau dule shanga ngek lat si lengko Model of Code of Conduct MCCI mit ka kangan china hoba ho election awan shong ko kilabu tako ngedigai. Nagaland na ngalang thon bu shong do ngedibu MCC ho political parties, union, state government hoba Union Territories administration bandau shanga kilabu tako ngedigai. Kane ong atako ngalang thon bu shong do ngedibu ngek lat bu a labo tat habu ho kanga hoba holit sau je nyet gazette notification dan issue kamlabu tako kabudan gai ngedigai. Hoba thon leko filing nomination labo holit sau du nyet kilabu, nomination han jagat bu holit sau du sat kil lela nyet lelabu, candidate han withdrawal kamang sausi holit kujin thon leko kilabu tako kabudan shanga shat bu ngedigai. Sanai bu state a laulabu lit ande ke nyet vote shang labu hoba vote ve bu June lei nyet kilabu habu election shanga bu kamdan bandau June lak sau goji bandau shusham labu. Chief Minister Neiphiu Rio wai Nagaland ai Asia Belt Wrestling Championship tobu tonlam do labo November lida oilet labu tako laugai. Hawai ho shanga met anyi sam do nyibo bu Angami Sports Association Wrestling Meet Kohima oilet bu chia ngedigai. Rio wai wrestler shong do state komanga kibu tan national hoba international level sewa freestyle wrestling hoba belt wrestling bandau aine tik simin haban la jan bu kia tako laugai. Hawai atako wrestler shong do tumai gugo auyo dana tik simin hapo nyen yang bu sungba bandau do tumai olinda tako ngedigai. Atako Nagaland Wrestling Association hoba Tenyimi Wrestling Association shong do tungai jangai ko ho lau jayu Nagaland bandau la ngedila hoba pageant ledila hau jamash tako laugai. Hawai atako yaksa shong gai hanai pageant ledila hoba democracy hang pha ko hoba justice kugo phangsi phang janyim bu agigo aingsi yaksa bausu janyim bu agigo awan lagai chatai pageant ledila shanga hau jamjan dago tungai jangai kugai. Ko che ong Rio wai belt wrestling tan labo sambobu edition labo North East Olympic Games Nagaland a holit andik satka saudu samsa gu lau labki anai kaudak pu la ngedigo habu hogai yudia gai toko laugai. Chief Minister Rio wai atako wrestling lau bu matli tan do lubu matli lagai habu shanga training kula hau jama shoba state komang bandawa district wrestling association ki lagai ngediga hoba state government ai gai habu hanai tu jang labu toko laugai. Wrestling lau bu mat sau samsa go Northern Angami Sports Association, Southern Angami Sports Association, Western Angami Youth Organization, Chakri Youth Organization dan ga mat andik ngau pang lawan ko championship lau bu kanai pijen legai. Habu ngalang shong Akashvani Kohima ga haudi guda. Kan dane habu news bulletin ngalang shong bando News on AIR app toba YouTube channel AIR News Kohima ga gai titla tiklabu. Director General Police DGP Nagaland kabu Rupin Sharma mit Police Memorial che NAB Training Center Complex Chümoukedima ipugai. Hau bu ngalawa DGP nge dibu ho kamdan bau suyaksa auyo danai tudi kibu ji sibaya langgai kuku kambet laigai hawan shanga ama apela bu kamdan che kamang gubu ki koi hawai bu nyek jak mangsang ho ji luli kibu kamdan che lak bu shongla kaman phugula tambu ki toko laugai. DGP Dimapur unit to kawan shisho bian la kai nge digai. Hawai ong police commemoration jalau ai hati yang dugu haula hoba memorial jalau Phesama Service Reserve a kibu ka Police Headquarter Kohima do tanan lubu kawang gai laman la shanga gai nge digo kigai. Hawai Centralized Police Memorial che state a khangmang sada khoi Dimapur a kibu unit shong do kawan mai bu che laman la hau jamash to ko kabu kamdan at nawan phugu gai. Sharma ai auyo kautak shanga langgai kugai hawane bu lak bu kamdan shanga nyen do shela shanga gai nge digo kigai. Habu ho studies shong shanga tiga gai chungai labu shanga kong nyu long labu tako laugai. DGP Nagaland Police shong a kamslai mang kuku kambu lai bu shanga gai olimbu nge digai lau sigai forces manga orientation, reorientation gai lela bu kamda kong nyu lego. Han bu kamdan sam tau nyanggo parliament a ek kambu labu dan bu sunglat bu shanga nge labu ho aibo kong nyu toko laugai. Ko lamdan lebu cha DGP officers auyo dan ho kautak ka sat gai hawan damang go memorial ipu bu cha chiben kom gai chinggo go kigai. Atako muli amai bu drugs to wap yugo hau bu yua Director General Police Nagaland kabu Rupin Sharma atako state komang bandawa amai bu kamslai hoba muli jungai bu lap la shanga hau ki go hauda. Ho shanga ngalang thon bu shong do Chümoukedima Police Complex a miet nge digai. Sharma police shong ai muli amai bu jungai bu yak bu network jan shok bu bandau state komang ga lan ong ki ji mau dila hau jam da toko laugai. DGP im yam nok nyo dan bandau do awai muli amai bu yak da hoba jungai da habu bandau police station nyang bo tam lau bo ki aing si Narcotic Police Station, Police Headquarter Nagaland do gai made in mobile app tang go gai nge dila shanga lan gai. Tan bulit 3 kang langa December 2003 ka hulit 2 kang langa macham 2008 go NDPS panga registered kama hoba mat 5022 go laba togo nge digai. Ko chia psychotropic substance hoba lubu items moli amai bu chung yuan togo kabu laban bu nge digai. Konyak Union mo nei nok nyo dan hoba namyak namse kambu shong bando do district a shausung mai shau tanshen pola nge dibu kugai. Petrol pumps tigubu aing si gas agency, grocery store soba lubu namyak namse kambu bando do ajanjan bando teng ying go tanshen pola ngelang kugai. Ngelang tang go ga nge dibu situation ai amai bo do haula tika e lausi ENPO shong ai public emergency ngek ladan kia togo nge dibu kugai koi union ai bando do shausung aing si nok nyoi kambu bando mai sho sau go ago haban level ili tanshen pola shanga nge dibu kugo kigai. Ngalang shong thon go kong nyu pai nok meda. Lok Sabha polls phases nyet sau go takladan laulabu lit 19 ga kangan lelabu. Nagaland gai shangbo bu phase a lelabu. Nagaland Model Code of Conduct tong de kanga Chief Minister Neiphiu Rio ai wrestling organization shong do ho sports state komang bando do hagu yang go aula pejan lela tungai jangai gai. Tona bu ngalang kan sau go dida tau Music Ministry Chang Baptist la shong Kohima tang go ga mai ga nyen sang jelau bu dilabu.